Setakat mana fardu ain untuk kami orang awam patut belajar akidah, fiqh, tasawuf, akhlak, tapi cukup yang manakah fardu ain bagi orang awam macam kami? Naam. Yang wajib bagi kita semua sebagai seorang muslim dan mukmin secara asasnya adalah wajib mengetahui apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai seorang mukallaf. Seorang mukallaf maksudnya yang memenuhi syarat asas untuk mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala, seperti berakal, baligh. Sebagai seorang muslim yang wajib kepada mereka ini salat, maka dia hendaklah belajar hukum hakam salat terkait dengan rukunnya, khususnya hal-hal yang membatalkan salat, supaya apa-apa yang berlaku kepadanya ketika salat, apa-apa yang ingin dilakukan ketika salat, dia tahu apa yang dituntut. Kalau berlaku hal-hal yang membatalkan salat, dia tahu macam mana nak buat. Termasuk mengetahui syarat sahnya salat, karena terkait dengan hal yang wajib, maka hukumnya pun juga wajib. Jadi dalam hal ini tak ada keuzuran bagi seseorang muslim mukmin untuk tahu hal ehwal salat, rukunnya, yang membatalkannya, syarat sahnya, kena mesti tahu. Sebab perkara ini adalah sangat basic, ya. Termasuk juga hal yang wajib bagi mereka mukallaf, puasa, kerana mesti tahu apa rukunnya, apa hal yang membatalkannya, apa pantang larangnya ketika dalam keadaan berpuasa. Demikian ketika zakat, kalau termasuk daripada orang yang memenuhi syarat, dia kena tahu kerana hartanya berapa zakat yang wajib dikeluarkan. Termasuk haji juga. Rukun Islam ini semua orang muslim wajib untuk melakukan rukun Islam yang 5, ya, termasuk 2 kalimah syahadah, dia sudah muslim, dan salat itu adalah semua melakukannya. Puasa pun juga demikian. Hanya haji dengan zakat yang tertakluk kepada mereka yang mampu. Termasuk wajib bagi orang awam belajar tentang hal-hal yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana ingin terjun kepada bidang kerja, pekerjaan untuk mencari rezeki, dia akan mesti wajib bidang yang dia nak kerja itu apa tuntutan syarak yang boleh untuk dia buat sehingga tidak melanggar syariat ketika mencari rezeki. Seperti kalau ingin berniaga jual beli, dia kena mesti tahu hukum hakam jual beli supaya tak tergelincir dengan riba, tak tergelincir dengan menipu kepada orang. Apa hukum hakam yang dituntut dalam jual beli? Bagi orang yang ingin menikah, sebelum dia menikah tak wajib untuk mengetahui hukum hakam nikah. Tapi ketika ingin menikah, dia wajib tahu apa yang diwajibkan untuk sahnya pernikahan, apa yang wajib dilakukan setelah pernikahan, apa hak istri, apa yang patut dia menjadi tanggung jawab sebagai ketua keluarga. Ini kewajiban karena dia sudah ingin masuk ke satu pernikahan yang ianya adalah bahagian daripada hukum syarak. Maka wajib dia mengetahui dan wajib untuk mempelajarinya. Lebih-lebih lagi zaman sekarang banyak guru-guru yang boleh diambil ilmunya. Ini dalam ilmu fiqh, ya, hal-hal yang diwajibkan oleh Allah wajib untuk diketahui. Dan bagi ilmu akidah, yang dasar adalah untuk mengkaji ilmu akidah, khususnya adalah Aqidatul Awam yang ditulis oleh Syekh Ahmad Marzuqi. Mengetahui sifat Allah yang 20 yang wajib, sifat mustahilnya pun, sifat jaiznya, atau sifatnya Nabi yang wajib, sifat Nabi yang mustahil, sifat Nabi yang jaiz. Secara umumnya adalah ilmu akidah meyakini kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala daripada segala kekurangan. Untuk sampai kepada peringkat yang sedemikian, dia kena belajar minimum ilmu aqidatul awam. Atau yang
yang sama levelnya dengan Aqidatul Awam. Nama bukunya itu Aqidatul Awam, akidahnya orang awam. Ini soalannya ilmu akidah untuk orang awam. At least paling tidak baca buku itu. Untuk akhlak, ya, ini pun bahagian daripada rukun agama. Rukun agama itu akidah, syariah, dan juga akhlak atau ilmu ihsan atau ilmu tasawuf. Cukup baginya bila mana dia membaca buku Al-Imam Al-Ghazali, contohnya Bidayatul Hidayah atau Minhajul Abidin. Imam Al-Haddad punya tulisan nasihat agama dan wasiat iman. Ilmu akidah ini atau ilmu ihsan atau ilmu tasawuf ini yang terkait dengan dua perkara. Ini ilmu tasawuf. Apa itu? Menghiasi hati dan jiwa dengan sifat-sifat yang mulia, membersihkan hati dan jiwa daripada sifat-sifat yang tercela. Untuk kita dapat menghiasi hati dan jiwa dengan sifat-sifat yang mulia, kena tahu apa sifat-sifat yang mulia untuk hati. Ikhlas, tawadhu, baik sangka, qanaah, zuhud. Sifat-sifat yang tercela, sombong, takabur, riya, bangga diri, buruk sangka. Ini contoh saja. Untuk kita dapat mengkaji ilmu tasawuf ini adalah rujuk kepada kitab-kitab Al-Imam Al-Ghazali khususnya atau Al-Imam Abdullah bin